Yo, Mr. Picanto, how you doing though? Mr. Picanto, how you doing though? How you doing though? How you doing though? I am good. Okay, yeah, I just sent you the account. You know what I'm saying? So wire all that money. Once I confirm, you know what I'm saying, I'm gonna go get it and we good. We good. Oh, great. Now listen, matter of fact, Mr. Picanto, in a bit, I'm gonna be coming to California so we can transact properly. But in the meantime, I've been waiting for the alert. All right, all right. Good. Real talk, man. Boss, well done. Well done, sir. Yo, what the fuck you doing right here? You know what I'm saying? You keep intruding my affairs and shit. No, you're the one that said I should come this time. Oh. It's me, International Baba. You said ask me to come this time. Yeah, I know, but I'm in some business right here. You out here interrupting, but it's okay. It's okay, I heard you. Just give me a sec. I want to use the restroom, nigga. Okay, boss. I want to use the restroom. Okay, boss. You dig? What did I say? No, you say you want to go and ease yourself. The fucker trying to intrude on my shit. Boss, your phone dey ring o. Oga, your phone dey ring. Who dey call? Shebi if you call person once, you go stop. Hello? Hello, Mr. Anderson. Ah, no be Anderson be this o, wrong number. Na Uche get the phone. Na my oga. No, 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 no. This is Picanto. About the money. Picanto. I say na Uche get phone. Na my oga get the phone. It's the wrong number. When are you coming to California? California. We no dey California. We dey Osapa like this for Lekki. Na wrong number. What do you mean? I say na wrong number be this. Don't call this number again o. Ah! Hello? Hello? Wetin be all this one? Yeah! Oga, welcome. Wait, hold on, hold on, hold on, hold on. Hold the set, man. Look, what the fuck you doing for? No, the person dey call you since morning and dem dey shout your name. So I say make he call back. He say, "Yeah, Anderson." And I say, "Ah, what is Anderson that you are Uche o?" He say, "But oga, make I just tell you man to man like this. No dey give strangers your number o. Lagos don hard like this. You know say you be big man. No dey give strangers your number. 419 everywhere." What? You should just start. What? No, I say make you know, like, na. What? Oga, I no do anything. Na just two words I talk. I say call back. Finish. I no talk anything. Ah. Ah, no, oga, oga, no. It's about to get ugly. No, oga, na just two words I say. I say, ah, I say make it. It's about to get ugly. This guy ruin my shit. This guy just ruined all my career right now. Oga, I no do anything. Na just two words I talk. I say call back. It's about to get ugly right now. No, I say, ah. I say make e call back. Na just two words I talk, baba. Lord, Lord. Na just two. I already repented. I say I'll kill no more. Say, Lord, Lord. Already repented. That's how I'll kill no more. Just accept this one soul. Just accept this one soul. I already repented. That's how I'll kill no more. Just accept this one soul. Just accept this one soul. I already repented. That's how I'll kill no more. Sing along. Lord, Lord. Lord, Lord. I already repented, that's how I'll kill no more. I say, Lord, Lord. Lord, Lord, I already repented. Say, Lord, Lord. I already repented, that's how I'll kill no more. The fuck you going? Where the fuck you going? No, where the fuck you going? Nigga thought you was gonna leave. You thought you gonna leave, my nigga. Nigga thought you gonna leave. After ending my career, you ended all that money with my MAGA and shit. But the California and shit. I'm gonna tell you, nigga, I'm an ex-convict. I'm killing all my life. I already told them. I said I ain't gonna kill no more. Lord, I said just this one soul. This just one soul. I ain't gonna kill no more in my life. But I beg. God, oh, God, oh, God, oh, God, oh. Who be this now? Clemo, push! Ah! Na you wan, why you go dey waka for road? You wan make I jam you? Clemo! Ah! Clemo! Look at you. Ah! Hey, God. Let me look at you. Wait, is this your baby? Abeg, na one of my cars jare. No spoil am now. Limau. Who no be car be this? How? Don't do now. Krebo, how you take do am now? Eh? From secondary school, how you take do am? Krebo, no leave me like this now. See wetin I dey do, barbing. Me, I dey do international barber. I dey barb. You barber? I dey barb, na barbing I dey do. Yeah, okay. Yeah, Krebo, show me way. Baba, nothing dey. Na grace. Na grace. Krebo, na grace. Na grace o. Na just grace. Na see. Na God eye we dey look. Hey, Papa, abeg, even everybody look God eyes, but at all, at all, na him bad pass. Eh? No give me fish. Bush, Bush, see you. See me now, see your guy. See me now. Baba, abeg, I no wan make e, no give me fish. Teach me how to catch this fish. Abeg, e don do, eh. Make I tell you, eh, fish no really dey. Na tail of fish dey. But you don, wetin dey now? I no fit dey give you. Na chicken change o. Baba, give me the chicken change. Give me now. Give me. Ah, Bush, you don pass this kind thing, eh. Papa, I know. Wetin happen be say I dey on my way to the bank now. I wan go make deposit. Yes, sir. But no worry, make I just give you. Ah, Baba. Eh? Krebo, make I no need am for you, my guy. I dey come, I dey come. Thank you. Ah, Krebo. Krebo, where I dey slap, where I dey beat. Krebo, where I dey match him head. Ah, God, where your eyes dey? Hey, Baba. Hey, Bush, just manage this one, eh? Hey, dey help me, eh? No, na bag, bag. Na small thing dey inside, eh? Na small thing. Ah, ah, Bush. Hey! How much dey here? Na just 1 million wey I wan go deposit. 1 million, and you say you no need am like that. Normally, me and you go still chill down. Ah, no, no, no. I no fit pursue for you. My guy, I no fit pursue for you, but Krebo, make I give my number, abeg. Eh, make I give my number. No worry, make me I give you my own number. Eh, ah, no, na the same thing. Good, good. Krebo. This guy, make I put my Eh, put am there, abeg. Okay. Oya, no wahala. No, I go buzz you. No shaking. Ah, Krebo. Krebo. See you. Ah, see the way God dey do him thing. Krebo. Ah. Oya now. Krebo. A few moments later. Lie down, this man. Sit down, I go break. See how yansh be like woman own. You wan soft. He enter. I only have two words for you. Where is the money in this house? That is like seven words, sir. Come on, sit down. Sir, I'm down, sir. Come on, there. See your yansh. Jesus is Lord. Krebo! Krebo! Na wetin dey do be this? I say wetin dey do? He say na grace. I no money back. Lórí irọ́. Ha! You come dey here dey like, eh, eh. Peju, Bush, Bobby. Yeah, yeah. No wonder, no wonder. Wo. Just mele. Just dey there. No understand. Come. Come. Just wait, the money wey dey your pocket. Brother, leave the money for me. Collect your brush. Sorry, sir. Come on, remove your wristwatch. Yes, sir. Chop. Sit down. Na all the money be this. You don collect the money. Okay, give me your baby, make I cut now. Thank you, sir. Stop, face down. Thank you, sir. Face down. Yes, sir. Thank you, sir. This your soft yansh. Krebo, Papi, stand up. That's it. This is one sef. This your type big guy. Hey, come on, come on, inside now. Mumu man. Thank you, sir. Wetin dey worry you now? Don dey inside dey shout. Ah, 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 ah. What's your problem? Ah! See, make I tell you, if you know wetin do you now, me just follow us. You understand? Make I follow una. I reject it in Jesus' name. Una dey here, una dey steal. Una dey rob innocent city. Una dey steal. You say make I join una. Shut up! No dey call am stealing. We no dey steal. You dey rob. You are robbers. Oh, Bush. Ah. Bush, let's go bet. You will die poor. Me? Let's go bet. I will die poor. If you no rob with us, you will die poor. I will die poor. Let's go bet. Abi police go catch una? No way. This guy get bad mouth. He talk say they go catch you. Police go catch you. You know, na wetin No be wetin him dey talk, jare. Him talk say they go catch us. Ah ah, they go catch two of us. Na wetin him talk. I say na both of una. No way, police go catch una. It's not possible. Let's cut it. Who cut it? We don bet. No wahala, no problem. We don bet. Ah. You see. No way wey una no fit escape this thing lai lai. Police go catch you. Krebo, you say na mercy. Àánú mo rí gbà. No wahala. Officer, just go down. Officer, no, I'm not the one, no. I'm not the You are a suspect. No, I'm not the one. You are swearing. Shut up your mouth. God is an armed robber. I'm not, no, I'm not the one. Shut up. Is this the armed robber? Thank God you are here. Oga, thank God. Because I was telling you that I'm just a baba. This is the criminal. So you are the criminal. I am saying thank God. No, I'm not the criminal. Oh, you want to use my brain? No, you want to use my brain. Do I look like a kindergarten person? No, I'm not the one, sir. I'm not the one. Shebi you say, they said you are gang. He is even the leader of the gang. He's the leader of the gang. Officer, they even said he was the one that told them job. Ayé mi. There's a weapon. There must be weapon. Go back. Come here, come here. This guy is a criminal. Move him. It's my work. It's my clipper and everything. Clipper. Nothing's on me. You are a barber. I'm just a barber. Check this guy. Yes, I'm just a barber. Hey! No, this one is, I don't understand. OPP. Opo. You cannot understand. This guy is a criminal. Move this guy. No, you cannot understand. Hey, hey, wait, wait, wait. You are a barber. I have this kind of money. So, is it money you use in barbing people head? My second. Hey. Oh, this is exhibit. This is exhibit. No, officer, this is exhibit. Plenty exhibit. Do your job. I will do my job. I will do my job. Don't say anything. Shut up your mouth. Don't say anything. Shut up. When I say shut up, I will kill you. Nothing will happen. Nobody will look for you. There's no evidence. So now, constable, this is what? Exhibit. Evidence. Exhibit. So you're taking this exhibit to the. Shut up! Yes, sir. You're taking to the station, okay? Yes. And then when you take it to the station, you make sure you keep the exhibit in the station. Now where person dey work, na here dey. Sure. So now, keep it as evidence. So now, are you ready to confess? I'm not the one. Officer, you are still here. Oh, don't worry, we will do our job. Go, go, go. We will do our job. No, no, don't teach us how to do our job. I'm not. Oya, move. Move. Move before I move you. Move, constable, move it. Move, move before I move you. Move, move it. I'm robber. Move. If you fall my constable, I kill you now. Boss. Well done, Mr. Man. Welcome, boss. I want to have a clean cut. Yeah, abeg sit down. Once I'm done here like this, you'll be the next. Please, I'm in a hurry. Thank you, thank you. Oga, please, how long will this hair take now? Sir? How long will this hair take? Please, can you... Ah, sorry, Baba, just few more minutes. Once I'm done here like this, you are the next person. So there's no water dispenser in this place, so where can somebody get water now? Ah, we no get water for here, but they are selling downstairs. They send me a request for one bottle, very cold one. No wahala, boss. Sorry, ma. Ah, wow. Na here I wan sleep. Sorry, just 1 minute. I'll go down. Just people waiting for me downstairs. I'm sorry. Sorry, boss. I'm going to do the money part. Money? For the water. Add it to my bill now. I'm not even barbed there. What are you? Oga, time dey go now. Shey make I dey go? Oga, sorry, just 1 more minute. I'll be done here. 1 more minute, na im dey say since now. I'm already even hungry. There's no munchies or whatever. We no get for, but they dey sell food downstairs. They are selling food downstairs? Yes. Come on, go and get food, please. You going again? Sorry, I just want to breathe in and breathe out. But what you are doing, I don't like it. I don't like it. Sorry. You should have someone you can sell that thing. You are making my hair, you want to go and run and buy food again. What kind of thing is this? No, I won't take, just 1 minute, I go, I come back. You won't even see me in this shop again. Sorry. I promise. Sorry, but should I help you add juice to the... Yes, if they have fruit juice. Mango, mango preferably. No wahala. Please be fast. Microwave it o. Okay, boss. Boss. It's not mango juice now. It's not mango juice. Sha, just bring it. Bring it. It's hot. Room temperature rice. Room temperature rice. Okay, microwave it. Go. Please be fast. Ah, ọpẹ́ o, at last. Your POS? Ah, sorry ma, our POS get fault, you know. Wait, can I do transfer to you? Ah, we no dey collect transfer for here, ma. Only cash. So how am I supposed to pay you? I don't have cash with me. Mr. Man, what's happening again? Oga, we just wan settle money matter finish. Wan settle which money? What is money? You are wasting my time. How much is the bill? What did she do? It's not just hair. Yes. Let her go. I'll pay for it. Oh, okay. Thank you. Sorry. Wasting my goddamn time here. Don't know how to treat customer. Oh, now, so how much is my bill? Plus that this thing, everything is 20,000. 20,000. Okay, so please, bring your POS. Let me pay with my ATM card. Oga, you dey here that time wey the woman say she wan use POS. I say our POS no dey work. Dem go fix am. You don't have POS. See, you were here now when you Bring your account number. Let me make transfer. What's the meaning of all this? You dey here when that woman. Na wetin cause the issue? You don't collect POS, no transfer. What am I supposed to do? Eh? I don't move with cash. I'm supposed to take with cash and waka, waka, waka. You don fix am. Ah, Oga, dem don do the POS. Oya, bring the ATM. You think say you dey wise? Can you imagine? I didn't even come with the card. Can you imagine that? Ah, left it at home. Oga, I no like all this. Okay, okay. Transfer to this my brother. We go use the ATM pay for this thing. So this I should transfer to you. I'm coming. Can you excuse us, please? Boss, the thing be say, actually I have money. Shey you understand my point? Are you listening to me? I dey hear you, boss. I'm with 6,000 now. I can pay that. It's not that I don't have money. Listen, I can say I'm good looking, but I know really that 20,000 is a little bit bogus right now. I will come back and balance it. I promise you. Oga, which nonsense be all this? Ah, I dey hear you well. You don't need to raise your voice. Calm down. No, no, so my voice be. I no raise my voice. Na so my voice be. I will give you the 6,000. I will go and come back and balance. That is all. With the way you dey like this and you dey use iPhone, see Lagos and fake life. It's not about, it's not. Oga, give me my money, jare. I no dey like all this kind of nonsense o. I no. It can happen to anybody. Calm down. We are men, men to men. Understand? So wetin I go do? Okay, Oga, bring the 6,000. Bring your phone. When you come back and pay the rest, I will give you your phone back. My phone. Na so we dey do am for here. This phone is worth close to 500,000. Oga, drop your phone. Once you don come back, shebi say you come back. Once you don bring the money, bring and you come back and collect your phone. Oga, oh, wait the. See, I'm calm down. I can't wait, bro. It's not wait. Oga, give me. Shebi you say na 6,000 dey your hand. If you don come back for the balance. Go transport go house now. Transport wetin? Yes, even if 500 naira for transport. Transport naira for which transport? Oga, if you don come back, come collect your phone back. I will still come back and do hair here. Look at me, oh. Look. Hey, shebi if you don come back, you will pay me my money. Nah, which kind of news be that? Calm down. Hello? Ah, well done, ma. You came to shop to collect some things. No, it's not me that will, it's him that will pay for this thing. What's that? The food and the juice that you bought. Is it that collected it from downstairs now? Oh, na him go pay because the hair wey you wan pay for. Na the matter we still dey. Give me my money. How much is it, ma? It's 12,000 naira. Bro, please, bro, make I just. Oh, no, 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 leave me, jare. And collect your money. Give me my money. Wetin? Because I dey do tush tush for you. You are lucky man. Abeg, give my money. I get time. Abeg. But bro, you can't get the money. Abeg, don't give my money. Abeg, don't give my money. Mom, you are dragging me out. Yes. Let us remember there is curses. Everything we are doing. Curses are flying up and down. Jesus! Jesus! Oga, what happen? What happen? What happen? What happen for what? Wetin dey do for here? Wetin dey find here? Una no see police? Police. Police? They dey pursue me now. I no do anything, but they dey pursue me. Wait o, no be you be police? I know, but my own na doings one, the one wey get doings. Doings police. The main one dey pursue me. Why una too dey run? Na some thugs dey chase us. Some thugs? Eh, na wetin we do? We give the guy house. Just we say make e come back in the next 3 weeks. Calm down, calm down. Talk little bit, little bit, little bit. I no shout, na my voice just high. I no shout at all. We say make e come in 3 weeks. E don come 1 week. E come dey start dey chase us. You drink? I say calm down. Hey, my voice no, my voice just high. I no shout, I no dey shout. Abi I shout? You no shout, bro. You no even reach 3 weeks. Na im dem don dey chase us already. Okay, talk. Wait o. Talk. Police. No, na talk so. Police. Footstep dey come. Oga, lean forward, come. Yahoo. Go forward. I no first die. You go first die. Go forward. Police. Hey, Frayo, Frayo. Oga, go forward. Oga. Awilo. Oga, go forward. Awilo. Frayo. Frayo. Why una put me for front? Why una put me for front? Make I dey back, abeg. Frayo. Chain. No, you go first die. Frayo. Make I dey back, abeg. No, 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 go first die. Bullet don go enter your chest. Make I go that side, abeg. No, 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 go right. No, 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 no. I'm go like this. I'm go like this. No, if you go like this, you go first catch me. Make I go this side, abeg. Go right. Wait, wait, Frayo, wait. Go right. Hey! Hey! Jesus! If you move, Oga, we didn't do anything. We don't know anything about this. Sit down, sit down. Are you alright? I'm talking to you. Where are you going to? I knew it. Nonsense. I knew it. Kneel down. They say you go on your knees. Go on your knees. What did I do? What did I do? Go on your knees. Go down. It's the one, sir. Sir. You. Na this person, na him dey thief around, dey constitute nuisance with our uniform, with the uniform of the Federal Republic of Nigeria. You will rot in jail. Me, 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 I'm not a thief. Remove that uniform. No, now. This is my uniform. Because I get doings, I go get my money costume. I'm sorry, police uniform. Everybody to the station. Everybody to the station. Oga, no, we are not part of him o. Me, I just agent o. It's agent that we do, both of us. It's agent work that we do. I don't know anything. It's talk that is chasing us. Yes. Your what? It's agent. It's agent I do. I do for house for people. That's all. I don't do anything apart from that. Go now, follow them to the station. Sir? Agent Awilo. Agent Awilo. Awilo, go on. You don blow. You get connection. Awilo. You know, you say, my Lord will vindicate me. I don't know anything about it. Come on, move. Criminal. Okay, go away. Come on, go away. Thank you, sir. I don't know. Thank you. Awilo. Sir. You are a bastard. Accept, accept. You gave me two bedroom, Awilo. And I've been looking for you since. You've not been picking my calls. Thunder will fire you. In fact, your jail, eh, you will die in jail. Hey, move! Awilo, follow them. Wait, sir, I don't know you. Wait, I don't know you. I don't know you before. Wait. Awilo, I will come for you. Are you Mr. Badmus? I don't. Are you mad? Badmus, how? You don't know Jide? Jide that gave you money. In Osapa. I was, no, I was telling you to wait that the place in Lekki, that the two bed I want to give for you, that you should come down. And I've been calling you, you didn't pick my call. I was picking the call. It was saying to, to, to. That's why. It was saying to, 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 how? Get out! Sir, I say you come down for me now. Ah, you come down for me. Ah, sir, I say you come down for, I didn't do anything now. Ah, I don't know anything about this now. What kind of wahala be this? You are going to jail. It's Awilo, it's not me now. Shebi it's Awilo, what did I do? What's my fault? My friend, move! Big for nothing. Yeah! Ah! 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 Yeah! Baby! Baby! Ah! Ah! Omega, they saw you from there. Oh, he's a miracle working God. He's a miracle, miracle, miracle working God. He's an Alpha and Omega. He's a miracle working God. Oga, first shift small. Ah, auntie, I don't know whether your eye blind. You can't saw that they no dey piss there, they wrote it there. No urinating there. I dey go find you o. My eyes are on you. I be neighborhood watch. Madam. Is a miracle. Good afternoon o. Oga, afternoon to you too. Wetin happen? This sun no hot enough? Good afternoon, good afternoon. What's good about the afternoon? With your carry carry trouser. No vex, ma. You see, person na him direct me. I dey find Agent Awilo. Person come direct me, come here talk say na this place be him house. So I no know whether you sabi Agent Awilo or whether na him place be this. Hey! God! God! So you see, this Awilo has finally brought disgrace to me. Awilo has gone to gamble. Now gambler have come to find us. Madam, calm down, calm down o. Gamble? Who gamble? If you look me as I take be, you go see say from up like this reach here, I soft. Half I crazy. This one wey I carry come, e pass gambling o. Na master of craze na I come show Awilo today today. Awilo collect money from my hand. Oh, from the way you even don dey talk sef, E dey evident say na here the unfortunate idiot dey stay, and I go show am pepper today. Oga, come, come, come. Because you carry two by two suit with that flower wey look like wetin dem dey take send person farewell. Don't come here and come and call my awi baby. You don call my oyoyo unfortunate. Is something wrong with you? You don finish? Before e be like bad tender. No be you I find come o, because if I give you your size now, normal normal, na Awilo I find come. So anywhere Awilo dey, make you enter inside, tell am say make e come outside, because today, if I no see my money collect, I no see the house wey e rent for me collect, two of us go enter one trouser, craze go craze on top each other. Oga, no vex, in case your forehead is covering your eyes, you can saw here say Awilo no dey. So you go go come back, because this one wey you dey vex now, hair go soon start dey grow for your head. He's not around. Go and come back. Okay. Now wey sun don dey go down small small, your brain don dey drop well, eh? I tell you say person collect money for my hand, house I no see, money I no see, I dey homeless. You dey tell me make I go come back. Then go and sleep under bridge where you dey. When he come, he go meet you there. But the wool wey dey your ear, you go fit comot am, because today, if I no see Awilo, two of us die for here. Ah! You know, for 6 good weeks o. You want to sat down and wait for Awilo? I go wait for am o. If you like, make e no come today. If e come tomorrow, I'll still wait for am. Oh yeah now. Kpuruma, kpuruma, kpuru ya, ya. Tell Alomta, hey, hey. No worry, wait, just sit down. Make I bring coke for you. I dey come. He will make a way for me, oh. Yeah. He will be my God, oh. Where you dey go now? Ah, this one dey whine me sha. So that I go come. Where the, hey, madam. Later don fall for gutter, eh, macha, macha. E don break the leg, oh, macha, macha. Madam, ah, ah. Later don fall for gutter. Wetin be this one? At least you go sprinkle small water on top this thing before you begin dey sweep am. Abi your mama no teach you how to sweep? Hey! Let the world arise, oh! In front of my house. And do wetin? A man that is struggling with his hairline is insulting me. My brother, don't you bring my mother into it. Don't you even try it. Wait, why you dey talk like who dey sleep fit in brain? I no insult your mama. I only just ask question say, shey your mama no teach you how to sweep? That one turn problem. No wonder you dey homeless. Do you sit down ask yourself, maybe you are the cause of your problem? Oh, because you look like cause already. Oh, I don't blame you. Awilo. Silence is the best answer given to a homeless man like you. Eh, to fool like you. Eh. Ah, ah. Fool like you. You don break him head, oh. Ah, ah. Satan don fall for gutter. Hey. He don break him leg, oh. Some have food but cannot eat. Some can eat but no food, oh. I get food and I dey chop. Glory be to thee, O Jehovah. Amen. Plus Jesus minus Satan. Amen. This beans, eh? This beans went to Shaka Shaka. He go Harvard. He's from Canada. That is why it is ayaya. Eh! I don dey drop like, ah! The beans just dey enter, dey enter, dey enter, dey enter, dey sweet, dey sweet, dey sweet. Hey. Water to cool it down. Chilled, calm water. Make I go get water. Make I go get water. Make I go get water. Make I test am. Make I see. Make I see. This shout wey she dey shout, whether the... What? Omo, this bean sweet. Ma just take two more spoons. I talk am. I just know say I go still achieve for this Awilo house. When you see the life, you go know say e tight. Òun kan ló lọ́gbọ́n jù. Ah! Ah, we know. It's high time you come to your sense. I dey tell you, you and your friend. Make e no be say dem go kpai you o. Ah, we know. It's high time you come to your sense. Na money wey I get, I borrow. Make e no be say dem go kpai you o. Trouble. Wife trouble. Pikin. Wait o, wait o. Ah ah. Wetin happen now? See, Oga, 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 sir. Madam. You saw that I have been on a normal temperament with you. Do not allow me to go on a 665 grade. You can't handle me. Who chopped the beans wey I kept here? Beans. Oh, I don't know. You keep beans so. Well, that one me I no know. I no know because na here I dey since, dey mind my own business. Okay, the beans developed wings and the labalaba to the eternity, abi? Oga o, no let me change it for you. In fact, Nduwa o, where are my people o? Hey. I have been duped. Oh, hello. The world. No, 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 no. I get it, I don carry am o. Awilo wife, wetin dey sup? Eh? Oh. What's going on? Dimo. You wan beat my wife? My own. Ah, oh. Ah, no, no faint, no faint. Daddy. Awilo, you wan beat my wife? Are you mad? Who are you? Are you crazy? Honey, the beans that I kept here, 15 spoon of beans. Will you shut up? I go inside and come outside. This hair, this man wey dey struggle with the hair, don chop am. Why you go chop? Are you mad? Awilo, are you okay? God punish you. Are you mad? I go add them money. You chop our beans. Oh, and it's the last beans. You are mad. Awilo, you dey craze? You no dey look face? You no dey remember this face? Awilo, by the time I ruffle you, wey I spin you, wey I tumble you, you go remember this face sharp sharp. Oga, you go need calm down. Wetin you? Shebi I tell you. Eh. Is it not? Wait, is it 3 weeks ago, abi? Which kind stupid question? 6 weeks ago. Which one be 3 weeks ago? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, it's 6 weeks now, now, now. Shebi I say make you calm down. Honey, I tell am, I say calm down. Let me look for house for you in the heart of Lekki. Calm down. To see house is not easy. Calm down. Honey, you wanted to go to the heart of Lekki. Eh, now to find house for am. How many? Wetin be 6 weeks? You are a good man. Yes, now. You're a good man. Which stupid good man? Okay, now I don see. Okay, the destiny don clear now. 12 na be like say that craze, e dey na family, e dey na liver, e dey na bloodline. Awilo, if I give you this one, if I give you 1 2, you go shout 3 4. Wetin dey worry you? You will give me. Yes. If they say make me and you fight, you fit beat me? Awilo. Can you beat me? Never. Beat my chest. Never. Beat my chest. Never. Can you beat me? Are you mad? Awilo. Are we baby? Ah. Are we wowo? Are we Madam, thank you, my love. Madam, one your crazy stupid bastard husband say make he, if you no go inside, go carry my money come out, or make go show me the house wey I wan collect today. If you handle me. Honey, honey, let me settle this matter. You say he's owing you money. Yes. No problem, we agreed. These beans wey you chop like this. Who chop beans? One spoon is 55,000 naira, and na 15 spoon I cook. Ah, simple. Ah, calm down. That means na you dey owe me 15,000 naira be that. Correct. Me owe you? Yes. Okay, be like say 12 na one secret. Madam, see, one this your crazy stupid bastard husband. If I start with am, if I start with am, you go know say craze, eh? You go know say you don take wey Setapati don dey yansh. Honey! Ah! Honey! Ah! You're threatening us! Ah! Yeah, baby! Honey! Baby! Honey! Ah! Hey! Wetin wan do? Hey! I will bite you! Hey! Hey! Come on! Hey! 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 Honey! Honey, come back! This one no get sense. Come back. You don't have sense. You no know say na them I dey pursue. Why you dey run dey go? I no know, the thing fear me first ni. When you see bottle wey you break. Follow the man, follow the man, follow the man. Action, action. Let's go. Yeah!